から非常用設備についてご案内いたします。座席ポケットなどにございます安全のしおりもご覧ください。ご不明な点は乗務員にお尋ねください。ご搭乗ありがとうございます。 Welcome on board. 安全について説明しますので必ずご覧ください。 Please watch this safety video and familiarize yourself with the safety instructions. 荷物は近くの収納場所に入れます。 All baggage must be stowed in the nearest storage. 非常口や通路に置くことはできません。 Do not place baggage seatbelt securely. レバーを上げると外れます。 Lift the buckle to unfasten the seatbelt. 揺れに備え常に着用します。 Keep your seatbelt fastened whenever seated in case of sudden turbulence. 機内は通路、化粧室を含め禁煙です。 Smoking is strictly prohibited on this flight. 電波を発する状態の電子機器は使用できません。 Use of any electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか機内モードなどに設定します。 Please turn them off or set them to airplane mode. 緊急時は乗務員の指示に従ってください。 In case of emergency, please follow our instructions. 酸素マスクが出てきたら強く引いて鼻と口に当てます。 If oxygen masks appear, hold the mask toward you and place it firmly around your nose and mouth. ゴムバンドを頭にかけ衝撃に備える姿勢をとります。 In the unlikely event of impact, take a protective brace position. 救命胴衣は座席下または横にあります。 Your life vest is located under or beside your seat. 頭からかぶり留め具をかけしっかりと締めます。 Put the life vest over your head, fasten the buckle, and tighten the strap. 非常口で引き手を引いて膨らませます。 Hold the tab to inflate the life vest when exiting the aircraft. 膨らみが足りないときはチューブから息を吹き込みます。 If necessary, blow into the tube to inflate the life vest. 前と後ろの非常口を確かめてください。 Check the location of the emergency exits in front of and behind you. 脱出時に荷物は持たないでください。 Leave your baggage when you evacuate. 荷物を持つと通路を塞ぎます。 Carrying baggage will block the aisle. 荷物やハイヒールでスライドが破れ使えなくなる恐れがあります。 Baggage and high-heeled shoes stretch forward your arms, incline your body forward, and look at the landing point. スライド下での援助をお願いします。 We will ask you to assist other passengers after sliding down. すぐに飛行機から離れます。 Move quickly away from the aircraft. 安全のしおりもご覧ください。 Please review the safety instructions leaflet. どうぞごゆっくりお過ごしください。 We wish you a pleasant flight.
Attention all passengers. We will be taking off shortly. Please fasten your seatbelt tight and low, ensuring it is not twisted. Also, please return your seat back, table, footrest, personal TV set, controller, and cup holder to their original positions. Passengers with a baby on their lap, please hold your baby tightly while the seatbelt sign is on. Thank you.